Donc je ne réexplique pas à chaque fois ce que c'est qu'une battle. Les voisins diront au nouveau, enfin bon, et vous comprendrez. Donc voici votre premier exercice, messieurs. Donc pour un dictionnaire académique renouvelé, je vous donnerai une définition sensible, personnelle et rimée de 3 des différentes sortes de pluie proposées. Donc je vous donne les noms. Giboulée, bruine, crachin, grain, déluge, flotte, ondée, de façon sensible, personnelle et rimée, en indistique, donc 2 vers. 2 vers. Voilà. Donc, pour les... Voilà, 2 vers. Donc, pour les spécialistes des battles, je répète quand même, enfin, ils le savent, non. Donc, pour les non-spécialistes des battles, j'explique la marche à suivre. Ils écrivent, nous nous ennuyons, vous vous ennuyez. C'est-à-dire que vous voyez des poètes à l'œuvre. Ça écrit, ça réfléchit ensemble. De façon alternée, leur définition poétique, donc des différentes façons de parler de la pluie. Oui. Oui. Et ben, Alors je commence. pour l'instant, oui. Ça tombe. Donc pour la bruine, bon c'est triste. Hein. Il pleut à recouvrance et mon cœur n'est que ruine. Je meurs, je pense, il pleut, tout danse et tangue, il bruine. C'est une définition. Oh ben on comprend bien ce que Oui. c'est. C'est une définition poétique, sensible et rimée. Et personnel. Ouais. Arnaud. Moi j'ai fait un truc super sensible. Quand la pluie devient flotte, on en a plein les bottes. Alors ben ouais. Moi j'avais fait 2 bottes, j'y flotte. Sensible et paresseux. Ah oui. Je rajouterai. Personnel. Personnel. Alors, quand l'averse est mortelle et confine au venin, on dit plus de la pluie, ça devient du crachin. Complexe. Ça demande une répétition. Ça demande une répétition. Mais tout à l'heure, tu La ville est mon taboulé, la semoule giboulée. En fait, c'était en cherchant la définition de grain. Alors ça, c'est intéressant, ce que tu expliques les coulisses de la création Voilà, poétique. exactement. Ah, c'est beau. Très beau. Alors, buvant le laxatif de la pluie vermifuge, le caniveau des gueules, on dit c'est le déluge. Tu fais dans la délicatesse. Non, puisque le public le réclame, pouvez-vous nous relire vos définitions? Il pleut à recouvrance et mon cœur n'est que ruine. Je meurs, je pense, il pleut, tout danse et tangue, il bruine. Quand la pluie devient flotte, on en a plein les bottes. Mais c'est vrai aussi. 2 bottes, j'y flotte. Je pense qu'on regardera les 2 définitions dans le dictionnaire.
Alors, quand l'averse est mortelle et confine au venin, on dit plus de la pluie, ça devient du crachin. Ouais, ça c'est bien. Ouais, c'est bien, c'est bien. Ouais. La ville est mon taboulé, la semoule est giboulée. Buvant le laxatif de la pluie vermifuge, le caniveau des gueules, on dit c'est le déluge. Vous devez composer un haïku brestois en vous inspirant de cet estampe et considérant qu'il s'agit du pont de recouvrance. Ça ressemble. C'est quoi? Alors, le haïku brestois, c'est à toi de te demander ce que ça veut dire brestois. Ah oui, d'accord. Haïku brestois. 5, 7, 5. Mais ça reste un haïku. Donc, le haïku japonais devient, en fait, pour les haïkus occidentaux, un tercet de 3 vers. C'est-à-dire un petit poème de 3 vers de 5, 7 et 5 syllabes. Je résume ce que c'est qu'un haïku, mais enfin, c'est ça. Alors, les poètes attendent le public. Ils sont prêts. Arnaud ? Bon, il est brestois quand même. Oui. Ah bah, c'est la consigne. Hein. J'avais cru, mais non. Je repasse par le pont, le bar est fermé. Ouais. Super. Parce que quelquefois, Arnaud, il dévie par rapport aux consignes, mais là, ouais, là c'est très brestois. Il pleut, les Brestois, sur le pont de recouvrance, portent le chapeau. C'est très haïku ça. C'est très haïku. On s'assoit et on réfléchit. Alors là, vous allez chacun compléter le haïku de votre adversaire et néanmoins ami. Et donc, alors là, petite minute culturelle. Les Brestois, sur le pont portent le chapeau. À ce moment-là, donc votre complément va s'écrire donc en 2 vers. J'avais cru, mais non, Il je n'écoute repasse pas. En 2 vers. D'accord ? Rimé? Peu importe. Mais vous aimez bien les rimes. Et donc, ça c'est un jeu auquel ça donnait, en tout cas, je ne sais pas si les Japonais ça donne encore à ça, mais c'est un jeu de réponses poétiques auquel les poètes, enfin, ça donnait en fait pour se répondre. Et donc à ce moment-là, ça donne donc un poème donc, de 5 vers, et donc ça s'appelle un tanka. Vous avez peut-être déjà entendu parler de cette forme-là japonaise, c'est-à-dire que ça. Et au départ, enfin en Japon, les poètes écrivaient des tankas. Et en fait, ils se sont dit, allez hop, on réduit, on peut dire les choses en 3 vers, et allez hop. J'avais cru, mais non, je repasse par le pont, le bar est fermé. La petite averse à boire est l'alcool et moi la poire. C'est balèze, hein. Là, tout à l'heure, tu nous le rediras. Oui. Ouais. Alors, il pleut, les Brestois, sur le pont de recouvrance, portent le chapeau, mieux vaut mettre un melon qu'un casque à boulon. Non, mais ils vont relire parce que. Donc, j'avais cru, mais non, je repasse par le pont, le bar est fermé. La petite averse à boire est l'alcool et moi la poire. On va passer tout à l'heure, on verra, on comprendra tout de suite. Il pleut, les Brestois, sur le pont de recouvrance, portent le chapeau,
mieux vaut mettre un melon qu'un casque à boulon. Le casque à boulon, c'est la gueule de bois. Ah bah c'est brestois. Je respecte la consigne. Ouais. Troisième exercice, ça vous aimez bien en général, c'est ce qu'on appelle un ping-pong. C'est-à-dire qu'ils vont créer un poème à deux. En fait, c'est un peu ce qu'ils viennent de faire. Donc là, je vais vous proposer donc deux expressions. Donc l'un d'entre vous va défendre cette expression-là et l'autre va défendre l'autre expression. Donc c'est une bagarre, mais qui va se résoudre en un poème harmonieux, bien sûr. Donc, les expressions, c'est « il pleut des hallebardes » et la deuxième, c'est « il pleut des cordes ». Donc Arnaud, toi, tu penses qu'il est préférable qu'il pleuve des hallebardes, ce que conteste Hervé, qui lui préfère qu'il pleuve des cordes. Très bien. Donc, Comment ça? attendez. Ah, pardon. Ah ben, on redémarre sur les chapeaux de roue. Donc vous allez créer un poème. Donc en général, vous écrivez 2 ou 3 vers. Un, Ah non, 1, deux, 2, oui c'est ça. Et donc vous avez quand même des rimes obligatoires, évidemment. Donc en hard et en horde. Ah oui. Ah ben voilà. Donc Arnaud a le premier vers sur lequel on devra rebondir. Le public, s'il vous plaît. Donc, Arnaud a le premier vers. bon. Le premier vers, l'averse a du tranchant quand il pleut l'hallebarde. Voilà. Ça veut dire débrouille-toi avec ça. C'est que des rimes en hard et horde. Oui. Voilà. Donc à la demande du public, les poètes lisent à voix haute déjà et debout. Ah, il y a des coupés qui tombent. Aïe. Ah mais non, mais bon. L'averse a du tranchant quand il pleut l'hallebarde. Assurance Tourix pince une seule corde et voit le beau rideau qu'a su tisser ce barde. Oh, ben dis donc. Des rimes en hard. Donc à chaque fois on relit pour ne pas perdre le fil. L'averse a du tranchant quand il pleut l'hallebarde. Assurance Tourix pince une seule corde et voit le beau rideau qu'a su tisser ce barde. Le bougre a du talent, ma foi, je te l'accorde. Mais que vaut ce tissu contre un cuir de motarde? Ah bah si. Ah, il n'est pas content. Je fais une conclusion. Il n'est pas content. Ça lui arrive une fois par bataille. Non, Ah, ça va quand même. il y a la rime. Ah bon. L'averse a du tranchant quand il pleut l'hallebarde. Assurance Tourix pince une seule corde et voit le beau rideau qu'a su tisser ce barde. Le bougre a du talent, ma foi, je te l'accorde. Mais que vaut ce tissu contre un cuir de motarde? Let's singing in the rain. C'est un alexandrin, j'ai compté. Let's singing in the rain, old chap Arnaud, good lord. Ah non, mais là, c'est pas du brestois. C'est-à-dire qu'ils se sont envoyés donc, sur le thème de la pluie différents défis, voilà, 1 mois ou 2 mois, je ne sais plus. Donc, et ils ont choisi chacun dans la liste donc, d'en relever un. Et ça, c'est le seul poème donc, qu'ils ont écrit chez eux.
D'accord. Et donc ils vont nous lire ou nous déclamer. C'est un alexandrin, plus ou moins. À l'origine, la consigne c'était que c'était un alexandrin. Alors, C'est en rime, c'est rythmé. c'est rythmé, voilà. C'est de la poésie moderne. Bon. Donc le défi relevé par Arnaud, parce que donc il m'envoie aussi à moi évidemment toute la liste des défis et il m'envoie ceux qu'ils vont traiter. Donc Arnaud m'a dit donc relever le défi suivant, vie et œuvre de Saint-Malo. Envoyé par En fait, j'ai changé. J'aime beaucoup Saint-Malo, mais j'ai commencé et puis finalement j'ai pris bulletin météo par le marquis de Sade. Qui était un des défis quand même proposés. Ah oui, ah non, il s'invente pas quand même des défis, ça serait trop simple. J'avais une liste, hein. J'ai commencé Saint-Malo, puis je me suis un peu emmerdé assez vite. Bah oui, donc redis-nous le... Bulletin météo par le marquis de Sade. Donc, eh bien Arnaud, nous t'écoutons. Demain, comme à l'accoutumée, il pleuvra sur la ville et tout sera mouillé. J'entends certains pouffer et prétendre qu'à Brest on est immunisé, à défaut de la peste, contre la pluie qui mouille et ses contrariétés. Il faut rester modeste. Le vent viendra de l'Est. Et sur les peaux à nu des passants du tissu, sous le slip distendu par la pluie lacrymale, ô toute honte bue, l'impact sera fatal, tu gèleras du cul. Le froid sera tranchant comme au fil de l'épée, pas moyen d'y couper. Vive le vent qui cingle, la pluie piquera tout comme on pique à l'épingle. Quand on passe à la broche, on voit la lèche frite. Le zèph sera badine ou cravache ou bien pire. Chacun sera fouetté ou selon son mérite ou selon son désir. Selon qu'il lui plaira d'exposer son minois au coup de schlag du climat, ou qu'il se terrera le pleutre sous sa couette illusoire ou son chandail en feutre. Un risque de verglas sur tout le territoire transforme l'avenue en une patinoire. Chacun sous son impair souffrira dans sa chair. Serre d'un cran, mon frère, le nœud de ta guêpière. Ferme ton pantalon, mets ton casque à boulon. Remonte ta braguette et lasse ton corset et pour ton caleçon sur ton intimité, plutôt que le satin, privilégie l'acier. Pour fermer le rideau, on tire sur le gland. Si la pluie matador en costume d'argent dans ton cuir de taureau plante ses banderilles, si la grêle en tombant verse son sac de billes, ses calots métalliques, s'il pleut à en crever, à en casser des briques, tu sais, beau camarade, écoute Papa Sade, que c'est pour mieux te plaire. Bienvenue en enfer. Qu'il est doux d'habiter dans cet endroit hostile. Comment ça? Non, monsieur, je ne suis pas maso. Aimer les animaux, c'est être zoophile. Et aimer les enfants, c'est être pédago. J'apprécie cet endroit où il pleut sans arrêt. J'apprécie le soleil quand il est occulté. Je savoure en esthète, mieux qu'un pâté de tête, ce qu'un lieu peut offrir en guise de souffrance. Le ciel sera chargé, les eaux seront touchées, on se les gèlera de Brest à recouvrance. Sur une bonne moitié nord, tout sera mort. Les brouillards persistants, localement givrants, seront lestés du plomb d'une industrie toxique dont les émanations, boucanes méphitiques, poisons volants, viendront nous décoller la peau sur tout le flanc sud-sud-ouest. On rompra l'anévrisme, on pètera des câbles, la peau sur le tibia se fera palimpseste,
tant elle pâlira sous le givre implacable. Rien de nouveau à l'ouest, pour oublier la mort, on boira du chagrin, et plutôt que la flûte au moment du refrain, on soufflera gaiement dedans l'éthylotest. La chaleur sera là, mais de courte durée, puisqu'en seconde moitié de journée, tout sera dévasté. Que reste-t-il à boire quand on a tout vidé? Les températures variables évolueront entre 0 degré et moins 180. Stade où la peau décolle et où on perd ses mains. Et mon copain touche ma bosse sous mon moignon. De fortes rafales feront toujours plus mal. Ah, que j'aime la pluie quand on est sans chapeau. Ah, que j'aime le froid quand il gerce la peau. Quand la bronche se crispe et qu'on la phagocyte, quand le rhume anodin se transforme en bronchite. Le musée des horreurs est celui des humeurs, quand la bile et la morve et le sang qui bleuit viennent nous souligner comme des écorchés et font de notre corps une géographie de lignes de chemin quand on est décalqué sur l'écran de la brume, quand notre cerveau fume. Comme Eliot le dit, dans sa plus docte poésie, à chaque saison son fruit. L'hiver est crépuscule, l'été est canicule. D'un côté on se grille et de l'autre on se pèle. Il est bon en hiver de manquer de chandelle. Aussi doux qu'en été se rôtir au soleil, que courir sur la braise en plein cœur de juillet, qu'à la place du miel avalé des abeilles, que s'enfoncer un clou en travers de son nez, que de prendre au dîner un repas d'antimite et d'ouvrir son impair à la sortie des classes. Pour dévoiler son passe, il pleut de l'eau bénite. Je suis intervenant en climatologie, je viens pour alerter. Demain il fera pluie, ce soir il fera nuit. La police le sait et suit la météo sur son talkie-walkie. La voilà aux aguets et le marquis de Sade, détrempé par l'averse et dont le bulletin sujet à controverse en a choqué certains, séchera sur les bancs d'un panier à salade. Oh là là. C'est un gentil garçon, hein. Enfin, en apparence. Ben, merci beaucoup. Hervé, toi, tu as... Alors, tu m'as dit avoir relevé le défi suivant lancé par Arnaud, le parapluie genèse d'une invention. Alors, est-ce que c'est... Oui, j'ai fait ça. Ça fait... On sait que l'eau du ciel tombe de haut en bas. L'inverse est impossible et ne se pourrait pas. Léonard de Vinci partait de ce principe à quoi tout est soumis, duquel tout participe, et qu'un observateur n'oserait contester, il pleut de haut en bas, on peut le constater. Je ne veux pas me perdre en des prolégomènes, dont le nom compliqué me donne des migraines, et me contenterai de tout dire en un mot. Newton a démontré qu'il faut tomber d'en haut. Cette raison posée à la chute des gouttes par ce grand physicien est admise entre toutes. Le moins qu'on puisse dire est qu'il n'avait pas tort. Newton est un savant qu'on applaudit bien fort, et je veux achever mon propos liminaire en saluant ici cet éminent confrère. Il pleut de haut en bas et non de bas en haut. Telle est sa décision et tel est notre lot. Post nubila Phébus, dit un proverbe antique, selon le bulletin météorologique. Quand on parle latin, le proverbe est pluvieux.
Lorsqu'un nuage noir obscurcissait les cieux, les Romains sagement en acceptaient l'augure, puisque le monde est monde, et puisque rien ne dure, consécutivement, tout finit ici-bas. Cette règle de fer ne leur échappait pas. Le soleil de retour dissiperait l'orage, donnant raison encore à cet antique adage qui, depuis l'Aventin, retentit jusqu'à nous. Post nubila Phébus, quel cantique courroux de Jupiter tonnant dans ces trois mots s'exprime. Zéphyr a caressé cette étrange maxime, Cérès y fit pousser des petits pois anciens. Ce dicton fut cité par des rois capétiens. Le soleil l'explicite, un crachin le résume. Aux passants dans la rue, il prodigue le rhume. Tout un chacun le sait en latin d'aujourd'hui. Pour le prévisionniste, il est un sauf-conduit et fait une promesse à l'enfant qui s'ennuie en chuchotant deux mots plus tard. Après la pluie, le beau temps. Tout est là. L'incertain, l'absolu. Je crois que, quelque part, Épictète en conclut à la nécessité pour chacun de s'y faire. Mais l'abri portatif est à l'eau réfractaire, objecte au philosophe une petite voix. C'est la voix de la science et c'est l'heure du choix. L'eau qui tombe du ciel est une intempérie que brave l'instrument de l'humaine industrie. L'averse a son principe et d'amont en aval, longtemps avant Newton, il était vertical. Consécutivement, puisque le temps se couvre et que tout parapluie est une fleur qui s'ouvre, on entend crépiter, tombant de haut en bas, des gouttes d'eau qui font comme des petits pas sur le toit déployé des corolles factices. Mais, répugnant user de pareils artifices, quand il sort de chez lui, sans chapeau, nez au vent, le Romain d'autrefois dégouline en marchant. Le dernier exercice que je vous propose. Je me suis posé deux questions essentielles que je vous renvoie bien sûr. C'est à qui profite la pluie? Et la deuxième, c'est doit-on toujours prévoir un barnum? Donc vous choisissez la question à laquelle vous devez répondre en un poème de 4 vers minimum. Parce que là, vous avez beaucoup travaillé, donc bon, 4 vers minimum, mais bon. Et vous devez utiliser obligatoirement 2 vers parmi les suivants. Ça, c'est les minutes culturelles, ça, je suis l'arbitre. Alors, donc, la pluie fait des claquettes sur le trottoir à minuit. Claude Nougaro. Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Paul Verlaine. Il tombe de l'eau, plic-ploc-plac. Jean Richepin. Le glouglou des gouttières. Francis Ponge. Ce n'est point de la bruine qui tombe. Paul Claudel. D'accord? Donc vous utilisez obligatoirement 2 vers. Hervé? D'accord. Donc Hervé va résoudre un problème.
À qui profite la pluie? C'est ça la question à laquelle j'ai répondu. À qui profite la pluie? Le roi des Incas, Tlaloc, aime le glou-glou des gouttières. S'il tombe de l'eau, plic, plac, ploc, il apparaît à sa portière. Alors, moi j'ai répondu à la question, doit-on toujours prévoir un barnum? La pluie fait des claquettes sur le trottoir à minuit. Mais rien peut surpasser la claquette à mi-mille, qui fait des triolets avec des espadrilles, tandis que Noémie fait chanter des oiseaux. Le lanceur de couteaux nous fait son numéro. Ce n'est pas de la bruine qui tombe, c'est les plumes de la colombe. Le dompteur fait du lion un petit chihuahua. Les clowns ont rebondi comme des bibins d'hommes. Si certains ont choisi Medrano, Zavata, je le dis quant à moi, rien n'égale Barnum. Oui. Le roi des Incas, Tlaloc, aime le glou-glou des gouttières. S'il tombe de l'eau, plic, plac, ploc, il apparaît à sa portière. La pluie fait des claquettes sur le trottoir à minuit, mais rien peut surpasser la claquette à mi-mille, qui fait des triolets avec des espadrilles, tandis que Noémie fait chanter des oiseaux. Le lanceur de couteaux nous joue son numéro. Ce n'est pas de la bruine qui tombe, c'est les plumes de la colombe. Le dompteur fait du lion un petit chihuahua. Les clowns ont rebondi comme des bibins d'hommes. Si certains ont choisi Medrano, Zavata, je le dis quant à moi, rien n'égale Barnum. Ah ouais, c'est ça. Si ça répond un peu à ma question. Merci beaucoup. Donc, vient l'heure du gagnant. Donc, bien sûr, donc c'est moi qui décide. Donc, je choisis à chaque fois un poète, une poète, un ensemble de poètes. Enfin. Donc là, j'ai choisi un texte en prose, mais poétique, de Jim Harrison, donc, qui est romancier, mais qui est aussi un grand poète. Et donc son texte, ça s'appelle Les Pénitents, et donc il nous parle des poètes, dont il fait partie. Ça n'a rien à voir avec la pluie. Oui, bien. Donc, difficile de ne pas voir les poètes comme des pénitents qui se flagellent l'esprit pour un vers. Ils ont des tatouages imaginaires mais définitifs. Tous se prennent pour un Zorro mental qui à cheval écume les hauts plateaux, tandis que dans la lointaine vallée, une señorita humide et virginale l'attend impatiemment. Les poètes courent pieds nus sur les rochers alors que les chaussures coûtent 3 francs 6 sous. Ils se dressent en haut des falaises, mais pas trop près du bord. Ils ont passé au crible leurs motifs bizarres, mais s'obstinent à cueillir les fleurs sauvages qu'ils n'ont jamais plantées. L'horizon a disparu depuis longtemps derrière eux. Ils croient avoir déjà subi la crémation alors qu'ils ne sont pas encore tout à fait morts. Leurs cendres sont des yeux. La nuit, ils sont saupoudrés d'étoiles, comme de sel. À midi, ils se retrouvent sur des vérandas avec les autres chiens errants et bâtards du monde, objets d'un intérêt fugace, jamais caressés, sauf par les enfants et les fous.
Merci à toute l'équipe, merci Mireille, Ouais, merci tout le monde pour Merci les applaudir tout le parce que Oui. c'est le meilleur endroit. c'est le meilleur endroit.